Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn beò an-dràsta, well, tha mi an dòchas gu bheil sinn beò co-dhiù. Co-dhiù, a chàirdean, feasgar math dhuibh agus fàilte oirbh uair eile do Chèilidh nan Gàidheal còmhla riumsa, Joy Dunlop. Agus a-rithist, tha sinn beò air duilleagan Dhealantais air Facebook agus cuideachd air YouTube. Bhiodh e uabhasach snog cluinntinn cò tha còmhla rinn aig an taigh, cò às a tha sibh ag èisteachd. Mar sin, nach fhàg sibh ur cuid bheachdan air na comments agus feuchaidh mi ri hello a ràdh ris a h-uile duine a tha a' coimhead. A-rithist, abair gur e tlachd a th' ann dhòmhsa a bhith còmhla ribhse aig an taigh, ach cuideachd a bhith an cuideachd triùir charaidean, triùir Ghàidheal, chan ann a-mhàin an turas seo air gach taobh Sruth na Maoile, ach cuideachd air gach taobh a' Chuain Siar. Gàidheil Alba Nuadh, Gàidheil na h-Alba agus Gàidheil na h-Èireann a th' againn a-nochd. Agus cluinnidh sinn measgachadh de dh'òrain, de cheòl agus de sheanchas. 'S mar sin, fuirichibh còmhla rinn airson uair a thìde, uair a thìde gu leth, cò aig a tha fios, bidh e a rèir dè seòrsa cabadaich a bhios againn. Ach bu mhath leam an toiseach fàilte chridheil a chur air an fheadhainn a bhios nam aoigheachd a-nochd, Lodaidh MacFhionghain ann an Canada, Màiri NicLeòid ann an Leòdhas agus cuideachd Cathal Ó Curraoin ann an Èirinn. Feasgar math agus fàilte oirbh, a chàirdean. Tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu math a-nochd. A-nis, Lodaidh, thig mi thugaibh an toiseach. 'S fhada bhon nach fhaca mi thu. 'S fhada gu dearbh, Joy, tha e dìreach gam thoileachadh gu mòr a bhith nur measg. Agus ciamar a tha gnothaichean thall thairis? Uill, tha sinn fhathast fo ghlais gu ìre, tha mi cinnteach, mar a tha a h-uile duine eile, ach tha cùisean a' socrachadh beagan agus fhathast gu math neònach, tha sinn fhathast sgaipte bho chèile, ach tha rudan mar seo uabhasach math, gur e, 's e ceangal a th' ann agus cothrom a th' ann a bhith am measg chàirdean. Ciamar a tha cùisean ann an Alba Nuadh? Uill, tha rudan a' fosgladh beag air bheag, tha sinn san, eil fhios agam, san treas ìre, mar a bhios iad ag ràdh, a thaobh an fhosglaidh agus bidh feadhainn a' tighinn a-steach dhan mhòr-roinn a-nis o roinntean eile, o Chanada air fad. Agus seadh, mar a tha iad ag ràdh, gun tig sinn gu rudeigin caran àbhaisteach ri ùine. Chan eil fhios agam an e sin am facal a bhiodh a' freagairt ris an t-suidheachadh uile gu lèir, ach co-dhiù. Agus, a Lodaidh, tha mise gu math eòlach ort airson bliadhna no dhà a-nis, ach 's dòcha nach eil daoine aig an taigh, 's dòcha nach eil fios aca gur e seinneadair, bàrd, sgeulaiche, cluicheadair a th' annad, agus cuideigin a thogadh ann an Alba Nuadh aig a bheil Gàidhlig. An inns thu dhuinn dìreach rud beag mu dheidhinn sin, mus gabh thu òran dhuinn a-nochd? Seadh, nì mi mo dhìcheall co-dhiù. 'S e rud a bh' ann, nuair a bha mise ag èirigh suas, bha mi a' cluinntinn na Gàidhlig san taigh, tha Gàidhlig aig m' athair, tha e 91 bliadhna. An-dràsta, tha e fhathast gu math righin agus tha e fhathast ri tuathanas a-mach air an dùthaich far an deach mo thogail fhìn. Ach cha robh esan a' bruidhinn rinn, cha robh e a' bruidhinn riumsa no ri mo pheathraichean no ri mo bhràthair sa Ghàidhlig. Agus 's e rud a thachair, thàinig an t-uncail aige a dh'fhuireach còmhla rinn nuair a bha mi 5 bliadhna a dh'aois agus chan eil fhios agam nuair a bha mi nam dheugaire, bha mi a' bruidhinn ris latha agus thuirt mi cuideigin nam bruidhneadh tu riumsa sa Ghàidhlig, gum bithinn-sa ga togail agus sin mar a dh'èirich sin. Agus an uair sin air adhart, tha mi air a bhith a' feuchainn ris a' chànan ionnsachadh agus tha mi a' bruidhinn, chan e cànan sam bith ach a' Ghàidhlig a bhios mi a' bruidhinn ri m' athair fhìn san latha an-diugh agus tha dithis dh'illinnean agam agus 's e an aon rud a bhios ann còmhla riutha, tha mi a' bruidhinn na Gàidhlig. Agus seadh, tha sinn air a bhith a' faicinn atharrachadh mòr nam bheachd-sa ann an Alba Nuadh, feadhainn ùra a tha a' tighinn dhan a' chànan ach cuideachd dhan chultar. Agus mar a bha sinn fhìn ag ràdh an seo, tha iad fileanta sa chànan agus sa chultar. Agus 's e rud gu math cudromach a th' ann an sin agus gu math misneachail a bhith a' faicinn daoine ùra, feadhainn ùra. Ach cuideachd, mar a tha fhios agad fhèin, Joy, tha thu air a bhith bhos an seo agus tha thu gu math eòlach air a' cheàrn seo. Na seann daoine a th' againne, tha iad cho prìseil agus tha iad air a bhith an sàs ann an iomadh iomairt fad roinnt de bhliadhnaichean a-nis, ach 's e suidheachadh a th' againne, tha an fheadhainn sin, an fheadhainn mu dheireadh a tha a' faighinn a' bhàis, agus 's e rud car duilich trom a tha sin, ach fhuair sinn mòran bhuapasan agus bidh sinn a' dèanamh ar dìcheall a bhith a' cumail suas na dìleab a thug iad dhuinn. Bidh, agus abair dìleab prìseil. Nise, bu mhath leamsa barrachd a chluinntinn mu dheidhinn sin le cinnt, ach saoil an gabh thu òran dhuinn an-dràsta fhad 's a tha thu seo, a Lodaidh? Uill, nì mi cho math 's as urrainn dhomh, cha bhi mi a' seinn cho tric 's a bha mi, ach gu h-àraid a thaobh a' Ghabhair Mhòir, ach 's e òran a dh'ionnsaich mi cuideachd sna bliadhnaichean tràth nuair a bha mi ag ionnsachadh na Gàidhlig agus chòrd e rium gu mòr. Ach 's e an tionndadh a th' agam, 's e cuideachd an tionndadh a tha a' buntainn dhan taobh thall. Agus 's e Oisean an Còmhlan-ciùil a bha ga ghabhail. Tha mi a' dèanamh gun robh esan a' cluich sna h-ochdadan, no air a' char a b' ainmiche co-dhiù. Ach 's e 'S Gann Gun Dìrich Mi Chaoidh an t-ainm a th' air an òran seo agus, mar a tha mise ga thuigsinn, 's e Fear MacNeacail a rinn an t-òran seo agus 's ann às an Eilean Sgitheanach a bha e. Ach 's e suidheachadh air an robh e a-mach, 's e 's gun robh iad a' cur, 's e na h-ùghdarrasan, bha iad a' cur bhacaidhean air na Gàidheil air feadh na Gàidhealtachd, a thaobh a bhith a' dol a-mach seilg agus cuideachd a bhith ag iasgach sna tìrean dùthchasach a bh' aca san àm. Agus bha esan a' gearan mu dheidhinn seo, is bha e a' cumail a-mach gun robh càraichean aig na Gàidheil agus cha robh na h-ùghdarrasan san àm a' cur feart sam bith orra. Agus aig deireadh an òrain, tha esan a' togail ruith, tha e a' falbh, agus tha e a' dol, mar a tha e ag ràdh san òran, tha e a' dol a dh'ionnsaigh nan Innsean. Agus 's ann an sin nach bi duine sam bith, nach bi cothrom aig duine sam bith na grèim fhaighinn air a thaobh a lagh agus co-dhiù. Nì mi tòiseachadh. Siuthadaibh. 'S gann gun dìrich mi chaoidh, dh'ionnsaigh Frithann a' Bhonaidh, 's gann gun dìrich mi chaoidh. Fhuair mi litir à Dùn Èideann, ràdh nach fhaod mi dol dhan Bhonag, 's gann gun dìrich mi chaoidh. Dh'ionnsaigh Frithann a' Bhonaidh, 's gann gun dìrich mi chaoidh. Pàdraig Mòr aig Ceann Loch Aidhneart, roinn an Fhaill 's roinn na Bonaich, 's gann gun dìrich mi chaoidh. Dh'ionnsaigh Frithann a' Bhonaidh, 's gann gun dìrich mi chaoidh. Tha mo ghunna chaol air meirgeadh 's cha dèan mi car seilge tuilleadh, 's gann gun dìrich mi chaoidh. Dh'ionnsaigh Frithann a' Bhonaidh, 's gann gun dìrich mi chaoidh. Tha e a' crochadh air nan tàirnean 's cha do thoil e àite fuirich, 's gann gun dìrich mi chaoidh. Dh'ionnsaigh Frithann a' Bhonaidh, 's gann gun dìrich mi chaoidh. 'S iomadh latha sgìth bha mi a-muigh leis, 's Treabhadh air tulaich, 's gann gun dìrich mi a-chaoidh. Ionnsaigh Bhriain a' mhanaidh, 's gann gun dìrich mi a-chaoidh. Gabhail seallaidh air na slèibhtean far am bi na fèidh a' fuireach, 's gann gun dìrich mi a-chaoidh. Ionnsaigh Bhriain a' mhanaidh, 's gann gun dìrich mi a-chaoidh. Ach an casal cho làidir searbhaidh sàbhailte dha chunnart, 's gann gun dìrich mi a-chaoidh. Ionnsaigh Bhriain a' mhanaidh, 's gann gun dìrich mi a-chaoidh. 'S iomadh latha bha sinn còmhla, 's mo làmh mu chois do mhunail, 's gann gun dìrich mi a-chaoidh. Ionnsaigh Bhriain a' mhanaidh, 's gann gun dìrich mi a-chaoidh. Bheir mi riutha gu cùirt nan innsean feuch an dèan mi fhìn am bunaich, 's gann gun dìrich mi a-chaoidh. Ionnsaigh Bhriain a' mhanaidh, 's gann gun dìrich mi a-chaoidh. Ràinig Pàdraig mi air fàrag 's tharraing steàrnach 's cruaidh mo ghunna, 's gann gun dìrich mi a-chaoidh. Ionnsaigh Bhriain a' mhanaidh, 's gann gun dìrich mi a-chaoidh, 's gann gun dìrich mi a-chaoidh. Ionnsaigh Bhriain a' mhanaidh, 's gann gun dìrich mi a-chaoidh. Iù! Absolutely. Ceud taing, a Lodaidh, agus òran a dh'aithnicheas duine an sin, an seo ann an Alba, òran a tha gu math cumanta, agus abair gun robh e a' còrdadh riumsa a bhith thall, agus a' cluinntinn òrain air an robh mi eòlach. Uaireannan le tionndaidhean beaga orra, ach nach sònraichte sin gu bheil ar dualchas, gu bheil an aon dualchas againn anns gach dùthaich. Agus le cinnt, cluinnidh sinn tuilleadh bho Lodaidh, co-dhiù òran no dhà eile, mas urrainn dhuinn sin, a-staigh dhan oidhche. Ach tha sinn a' gluasad a Leòdhas a-nise, agus do thè a-rithist air a bheil mise gu math eòlach. A chàirdean aig an taigh, feumaidh mi innse dhuibh gur iad mo chàirdean a tha còmhla rinn a-nochd, agus tha e uabhasach snog a bhith a' bruidhinn riutha a-rithist. Màiri NicLeòid a th' againn a-nise, tè a rugadh 's a thogadh ann an Dùn Èideann, ach a-nis a' fuireach ann an Leòdhas. Agus ciamar a tha Eilean Leòdhais a-nochd, ma-thà, a Mhàiri? Làn meanbh-chuileagan. Tha sa h-uile àite ann an Alba aig an àm seo dhen bhliadhna. Ach tha e doirbh gun a bhith a' bruidhinn air a' choronabhìoras fhad 's a tha sinn ag ràdh cèilidhean mar seo, leis nach eil e air a bhith comasach dhuinn dad a dhèanamh, gu h-àraidh a thaobh a' chiùil. Ciamar a tha cùisean air a bhith agaibhse sna h-eileanan? Cruaidh, well, tha 's chan eil. Tha cùisean air a bhith beagan nas fosgailte na tha air a bhith air tìr-mòr. Tha sinne ann an ìre zero an-dràsta. Agus tha dìreach mar a tha a h-uile càil àbhaisteach. Tha e neònach, tha e glè neònach. Thàinig Mam shuas sa Ghiblean agus tha i fhathast an seo. Is dòcha gu bheil e cho fosgailte shuas an seo. Well, agus tha diofar mòr ann, can sinne sa bhaile, agus 's ann o chionn bheagan sheachdainean a fhuair sinn cothrom fiù 's a dhol a-steach do thaigh-bìdh. Is mar sin, feumaidh gu bheil e a' faireachdainn gu math diofraichte. Tha, well, tha an saoghal dìreach cho eadar-dhealaichte co-dhiù shuas an seo. Air fiù 's coronavirus. You know? Aye, so tha e air a bhith cruaidh a bhith teagasg air-loidhne fad na bliadhna, agus chan eil na còmhlain air a bhith agam, mar a bha mi a' dèanamh ensembles a h-uile mìos, gach mìos an seo, agus chan eil sin air a bhith againn. Tha e doirbh airson na h-inbhich, tha mi a' smaointinn. Na h-òigridh, tha Tha iad a-muigh. Coma. Tha coma, tha dìreach, yeah, leasan air-loidhne, sin ceart gu leòr, leasan a-staigh, yeah. Ach tha e doirbh airson na h-inbhich. Tha. Ach seall cho cleachdte a-nis 's a tha sinn ri Zoom agus ri goireasan air-loidhne agus dhòmhsa dheth, 's e tlachd a th' ann fhathast. Ged a bu mhath leam a bhith am measg chàirdean ann an da-rìribh, a bhith air Zoom, faicinn càch a chèile, dhòmhsa dheth, chan e droch rud a th' ann. Gu h-àraidh ma tha e a' toirt cothrom dhuinn a bhith a' faighinn òrain agus ceòl agus cabadaich cuideachd sa Ghàidhlig. Tha e sònraichte. Tha gu dearbh, dìreach a bhith a' dèanamh a h-uile càil mar as àbhaist ach dìreach air-loidhne. Tha, tha gu dearbh, ach sin e. Tha a h-uile càil an-còmhnaidh ag atharrachadh. Tha. Tha an saoghal. Sin an saoghal. Le cinn. Agus a Mhàiri, a-rithist, tè iomadh tàlantach a th' annadsa, tha fhios gum bi thu a' cluich na clàrsaich, cluich a' phiàna, a' seinn. Dè tha thu a' dol a dhèanamh dhuinn a-nochd ma-thà? Tha mi a' dol a chluich a' chlàrsach. Bhàsaich caraid agam am bliadhna seo, Janet Cameron, agus 's e cluicheadair clàrsach a bh' innte, agus mar inbheach, agus bha i os cionn am miar a bh' againn, well, a th' againn shuas an seo, miar Eilean Leòdhais. Agus sgrìobh mi pìos airson Janet, The Melbost Waltz, bha i a' fuireach ann am Melbost sa Rubha. Agus, o, bha gàrradh dìreach eireachdail aice, agus bha a h-uile càil pruned. Agus bha e dìreach cho math a bhith tionndadh an-àirde agus... Bha gu robh deagh phair de bheis aice. Yeah. So bha deagh ùine againn san taigh aice agus a' cluich a' chlàrsach agus sin. So sgrìobh mi The Melbost Waltz air a shon agus cha do chluich mi ri. So seo airson Janet. Siuthad ma-thà, tha, gabh thu port dhuinn. Ò. Nach àlainn sin. Waltz a' Mheal-a-bhuist, no the Melbost Waltz. Agus abair cuimhneachan air tè caraid a bha, tha follaiseach tron a' cheòl gun robh i nas fheàrr caraid gu dearbh. Òran ceòl, pìos ciùil àlainn a bha sin. Agus cluinnidh sinn barrachd bho Mhàiri ann an ùine nach bi fada. Agus tha, mar a bha mi ag ràdh a-nochd, tha mise am measg a' chàirdean. Sin a rinn mi a-nochd leis a' chèilidh seo. Thagh mi feadhainn air an robh mi eòlach, agus tha sinn a' riochdachadh na h-Alba, a' riochdachadh na h-Alba Nuadh, agus cuideachd na h-Èireann a-nochd, agus tha e uabhasach snog a-nise a bhith a' dol thairis air a' chuan gus ceòl na h-Èireann a chluinntinn, agus fàilte a chur air Cathal a tha an sin ann an Gaoth Dobhair ann an Èirinn. Gu dè mar a tha, a Chathail? Math, gu math, agus tu fhèin? Gu math. Nise, tha bròn orm nach bheil mi lìofa fòs. No, tha mi uabhasach ann an Gàidhlig na h-Èireann. Bha mi air Duolingo. Bha mi a' dèanamh iarrachd, stad sin le lockdown. Tha mi duilich. Tha bròn orm. Bha mi fhèin an dòigh cheudna, bha mi fhèin a' dèanamh Gàidhlig air Duolingo fosta, ach stad sin fosta dhòmhsa le linn an dian-ghlasail air lockdown, so. Tha e air a bhith doirbh, ach tuigidh sinn a chèile, tuigidh sinn Gàidhlig na h-Albann agus Gàidhlig na h-Èireann le cìd. Well, tuigidh mi a' chuid as motha dhiubh, bidh còmhradh, bidh gu math, gets a bit complex, sure. Chan eil sin gu cus diofar. Agus a-rithist, a Chathail, tha mise gu math eòlach ort, ach 's dòcha gu bheil feadhainn aig an taigh nach eil. An inns thu beagan, cò às a tha thu, càit a bheil thu a' fuireach, beagan mu do dheidhinn? Well, tha mi nam chòmhnaidh fa làthair ann an Gaoth Dobhair agus is sin an àite a thogadh mi agus thogadh mi i dteaghlach sort ceòlmhor, Clann Joe Jack a thuirt iad air, mo chuid aintinean, uile gu lèir sin, is òranaidh iad agus mo chuid uncail agus m' athair fosta. Agus thogadh iad sin le ceòl sa bhaile agus sort of choinnich iad sin an tradition beò agus thoisich iad a' múineadh pàistí sa cheantar agus thoisich iad rangannan ceòil a rinn an Crannóg. Agus sin rud a rinn iad na, sin an àite a thoisich mi fhèin. Agus gu leòr daoine eile sa pharóiste, thoisich muid a' freastal air na rangannan sin. 'S e de bharr an obair a rinne Caitlín agus m' athair, PJ. Agus fosta bha, roimhe sin fosta, sul robh an Crannóg, bha m' aintín Bríd fosta a' dèanamh gu leòr o thaobh a' cheòil de. So bha an triùir aca sin làrnach gu math o thaobh toirt an ceòl an toiseach sa cheantar. Agus cineál sin an rud, an àite a thoisich mi, bha an-còmhnaidh suim agam ann, tá 's agad, bha an teaghlach a' teachd le chèile agus bha iad a' ceòl òrain agus bhithinn-sa ag èisteachd leotha agus bhithinn a' dol sìos aig m' aintín Bríd no aig Caitlín aig foghlam òrain agus bha iad ag iarraidh orm a bhith a' foghlam na h-òrain mar as ceart agus toirt a-mach agus a' gearan. So, agus, well, tha mi nas fheàrr a-nis fon a' choinne. So, sin e, agus, so, bidh mi a' ceòl òrain agus bidh mi a' seinm an fhidil agus bouzouki agus pìos beag air a' bhanjo fosta, agus bidh mi a' seinm le gu leòr bannaidh ceòil, The High Seas le Caitlín NicGabhann agus Ciarán Ó Maonaigh, agus sin le The Friel Sisters às Albain is i Glasgow agus Dùn na nGall eadar an dà àite, agus an sin an Crannóg iad fhèin fosta, agus bidh mi a' seinm le fear eile fosta, Marty Barry, 's e ceòladair às Contae an Dùin. Agus sin a' chuid as motha de, agus le Aoife Scott, tha an aon duine bidh mi a' seinm leis ach, so sin cineál an àite a bheil mi fa làthair agus an àite, blaiseadh beag de an àite a fhuair mi mo chuid ceòl. So, agus an Crannóg, sin, nuair a thachair mise riut an toiseach, bha thusa a' seinn agus a' cluich leis a' chòmhlan sin, agus bha mise ann cuideachd, ach bha sin anns na Stàitean, ann an Ameireagaidh. Bha, leis gu bheil, tha ceangal ann eadar Alba agus Èirinn, ach ceangal cuideachd làidir ann eadar Èirinn agus Ameireagaidh gu h-àraid, agus an ceangal ciùil sin, tha sin fhathast ann. Well, agus tha ceangal mòr eadar Albain agus Dùn na nGall, fiù, ní amháin gur Èirinn a th' ann, tha ceangal eadar, gu h-àraidh an còsta, mar gun robh na feirmeoirí agus na h-iasgairí agus tá 's agad, bha iad a' dol suas agus sìos a rith na h-ama agus a' measgachadh lena chèile aig malairt portannaí agus òrain agus a leithid. So, tha an nasg sin ann agus Tha. Yeah, agus 's ann, bha mi ag ràdh, 's ann à Bun Beag ann an Dùn nan Gall a bha mo sheanair air taobh m' athar. Agus tha, you know, tha an ceangal sin fhathast ann. Tha daonnan, bha esan daonnan ag ràdh gun robh Gàidhlig air a' Ghàidheal nas fhaisge ri Gàidhlig Ghaoth Dobhair agus Gàidhlig Dhùn nan Gall gu h-àraidh agus tuigidh sinn a chèile gu ìre a thaobh sin agus ged nach tuig mi a h-uile rud an-còmhnaidh, 's aithne dhut, tuigidh sinn gu leòr gus còmhradh a chumail co-dhiù. Uill, bha gu leòr daoine sa bhaile a thuigeadh Gàidhlig na h-Alba nas fhaisge na mar a thuigeadh iad duine às Conamara no às Ciarraí, tuigidh iad Alba nas fheàrr. Agus 's ann mar sin a tha mise. Tuigidh mi Gàidhlig gu leòr le cinnt, ach mar as fhaide deas a thèid mi, gu Ciarraí agus Corcaigh is na h-àiteachan sin, o, mo chreach-sa thàinig, tha mi gu tur, gu tur air chall. Ach tha sinn gu math, gu math toilichte, a Chathail, gu bheil thu còmhla rinn. Fàilte oirbh do Chèilidh nan Gàidheal. Siuthad ma-thà, an gabh thu òran, an cluich thu port? Ceòl a bh' ann, mall, an t-ainm a th' air An Saighdear Tréigthe agus saighdear fear òg a bha a' cur chun na h-arm, chuir a athair e gu dtí an arm agus chuala e nuair a bha e a' siubhal leis an arm gur fhàg a bhean e. So gur imigh an bhean, agus aig an deireadh, rud a rinne an saighdear ná gur gheàrr e a mheur ionas gu cuireadh na bhaile e ón arm. So, seo An Saighdear Tréigthe. Nuair a dh'èiríomar maidin Diciadain, níor choisrigh mé m' éadan faraor. Nó gur mhair mé air an arm a bu ghéire. Agus chuir mé abhaile e claidheamh laoimh. Dh'fheumainn-se 7 bliadhna faoi thalamh, nó bhiodh rist na leapa mo luí. Ach an teach dá dtiocfadh agus mé a' frith, scéal cinnte gu mbeinn leat mo luí. Is truagh nach maireadh bhí m' athair nuair a chuir sé mé go h-arm an Rìgh. 'S gur binn uaim mo thruailleadh buí feasta. Is a chinnteach na truailleadh mo luí. Is fada mo chosa gan bhroga, 'gus is faide mo phòcaidh gan phinn, agus is fada mé ga leum òga. Ach ní raibh mé riamh deòir le mo mhiann. Is fada mo fhreagraí a dhéanamh, mo chomhnaidh a phriontáil ag saor, 's mo chomhnaidh a thogail làn earraidh. Is na buachaillí òga gal faoi. Chaidh mise dubh mo chuid éadaigh, 'gus mo shealbhaidh gu leig maille gaoith. 'S nuair a chuala mé iomradh air mo shinnsear. Dh'fhairsgeul mi an cor-bhròn no dìom. Sin e. Ò, bha sin àlainn, tapadh leibh, a Chathail. Òran brèagha, gu dearbh. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil do ghuth fiù 's nas fheàrr a-nis na bha e an turas mu dheireadh a chuala mi thu a' seinn. Bha sin àlainn fhèin, tapadh leibh gu mòr. Agus cluinnidh sinn tuilleadh bho Chathail a-rithist le cìr, òran no dhà eile a bhios ann bhuaithe-san. Ach bha mi ag iarraidh hello a ràdh ri duine no dithis a tha ag èisteachd aig an taigh. 'S coltach gu bheil gu leòr ag èisteachd air gach taobh a' chuain, agus gabh mo leisgeul, a chàirdean, feumaidh mi sùil a thoirt air a' fòn airson seo a dhèanamh. Ach hello do Chathy Anna NicPhì a tha ag èisteachd ann an Alba Nuadh, agus Beathag Anna NicEachairn cuideachd. Feasgar math do Ruth a tha ag èisteachd, Anndra cuideachd, Etta, Wendy, Anndra eile, gu leòr a tha ag èisteachd. Mar sin, ma tha sibh aig an taigh, ma tha sibh airson hello a ràdh ri duine sam bith, fàgaibh brath air ar duilleag agus feuchaidh mi ri tighinn thugaibh nuair as urrainn dhomh. A-nis, a chàirdean, rud a thachras ann an Cèilidh nan Gàidheal, chan ann a-mhàin gum feum bean an taighe a bhith ann agus a' bruidhinn ri daoine, ach feumaidh sinn cuideachd òran a ghabhail. Mar sin, mo thaghadh-sa a tha againn an turas seo, agus rud a bha mi a' smaoineachadh gum feuchainn air òran le ceangal ri Alba Nuadh, leis gu bheil Lodaidh againn nar cuideachd, agus bha mise gu math fortanach gun d' fhuair mi cothrom turas no dhà a bhith ann an Alba Nuadh, agus dh'fhuirich mi ann am Màbu airson sia mìosan. Beagan bhliadhnaichean a-nis bhon uair sin, agus rud a chòrd rium gu mòr, 's e gun d' fhuair mi cothrom ùine a chur seachad còmhla ri Còisir an Eilein, buidheann ciùil a bha aca. Nise, 's fhiach a ràdh, Lodaidh, agus cumaidh tusa ceart mi leis seo. 'S dòcha nach canadh tu gur e òigridh a bh' annta. 'S dòcha gun robh iad rud beag nas sine, ach bha iad gu math coltach ri còisir a bh' againn ann an Alba. Tòrr, 's dòcha, bodaich is cailleachan, ma chuireas mi mar sin e, is abair gun do chòrd e rium glan a bhith nan cuideachd agus ag ionnsachadh òrain bhuapa. Agus seo fear de na h-òrain a thog mi fhad 's a bha mi thall, Bithibh Aotrom 's Togaibh Fonn, òran a tha gu math cumanta ann an Alba Nuadh, òran air am bi tòrr dhaoine eòlach gu h-àraidh air taobh sin a' chuain ach cuideachd againne. Mar sin, feuchaidh mi ri seo a ghabhail. A-rithist, ma tha sibh eòlach air an òran aig an taigh, nach tog sibh ur guthan, bhiodh e uabhasach snog sin a chluinntinn. Nise, a chàirdean, seo agaibh ma-thà, Bithibh Aotrom agus Togaibh Fonn. Bithibh aotrom 's togaibh fonn, cridheil 's aontach gun bhith trom, gàirdeach slàinte na bheil thall, ann an tìr nam beann 's nan gleannabh. Fhuair mi sgeul a tha leam binn, dh'fhuirich gleusadh air teth mo chinn, 's bidh mi a-nis a' dol gu h-aon, ged tha mise a' choille am falach, grunn sgeul a fhuair mi an-dràsta, 's a dhùisg m' inntinn suas gu dàn, bhith gam iarraidh ionnsaigh bhàil aig na Gàidheil thus an earraich. Nuair a thèid an comann cruinn, bidh iad sìobhalta le linn, cliùiteach ciallach fial aig grinn, 's bheir iad cuimhne 's dòigh air aingeal, nuair a shuidheas iad mun bhòrd, bheir iad tacan air an òl, 's bhith a' cheud bhon ghleasair ceòl, cur nan òganach nan deanamh. 'S òl a bheir na Gàidheil threun, rachadh aigeannach air ghleus, 's a bha fuasgailteach gu feum, sealladh aran air feadh nam beannabh, 's ann aca fhèin bha an t-sèideadh grinn, breac an gualadh 's fèileadh cuim, os an ceàrr mun chalb a' chruinn, 's bonaid ghorm os cionn na mala. Nuair a thèid an nighean a tha, bheir iad gu reisean cainnt nam bàrd, dhùisgeas fonn neo rann nan càil, anns a' Ghàidhlig is Gleann Gearraidh, chànain ghasta bhlasta bhinn, 's i bha an cleachdadh aig na saoin, dhearbh an gaisgeach anns gach linn, 's a bha cinnteach nam bhith tarraing. 'S òraidh bhuam don t-sluagh a-null, tha san tìr san robh mi an tús, 's tric a dh'fheuch bàt' fo shiùil, 's iad ga stiùireadh ionnsaigh cala, 's bhon nach ruig sinn òr an-dràsta, lìon a' chuach seo suas gu staic, cuir mun cuairt i no gun dàil, ann an ànar àrd am fearaibh. leamh, is biadh aotrom 's togaibh fonn, cridheil 's aontachd gun bhith trom, gabhail deoch slàinte na bheil thall, ann an tìr nam beann 's nan gleannabh. Sin agaibh ma-thà, Biadh Aotrom agus Togaibh Fonn, òran a bha a' còrdadh riumsa gu mòr, fhad 's a bha mi thall, is tha mi an dòchas gun do chòrd e ribhse a cheart cho math. So sin a' ciallachadh gu bheil sinn a' tilleadh do Lodaidh, agus tha fhios aig Lodaidh nach ann a-mhàin gur e seinneadair a th' annad, ach cuideachd gur e bàrd a th' annad, gur e sgeulaiche a th' annad, agus an robh thu riamh ri bàrdachd agus ri rudan mar sin? Ò, bha, is bidh, agus bidh, mar a bhios mi fhìn ag ràdh, 's e bàrdachd a bhios mi fhìn a' dèanamh suas, 's e bàrdachd gu ìre mhòr nach eil a' tighinn às an dòigh nàsaich, mar a bha aig na seann bhàird. Ach cinnteach gum bi stoidhle a bh' acasan a' toirt buaidh air a bhios mi fhìn a' dèanamh tric gu leòr. Agus mar a bhios mi fhìn ag ràdh cuideachd, cha robh tradition nan òran anns an teaghlach agam, 's ann a-mach air na naidheachdan a bha sin, agus na naidheachdan beaga goirid. Roinn dhiubh, bha iad gu math èibhinn, ait agus cuideigin ghabh mi tè dhiubh. Ò, uill, chòrd e riumsa le cinnt. An-dràsta agus tha poidhle dhiubh aig m' athair, tha e glè mhath gus na naidheachdan beaga innse, chuala e mòran nuair a bha e fhèin ag èirigh suas. Rugadh sinn uile ann am Baile Inbhir Nis, ann an Eilean Cheap Bhreatainn, agus chaidh mo thogail air tìr-mòr na h-Alba Nuadh, ann an Siorramachd Antigonish, agus an naidheachd seo, 's e naidheachd a chuala mi an recordadh a rinn Coinneach Neilson, nach maireann, do Dhòmhnall Camshron. Agus 's e sgeulaiche air leth a bh' ann an Dòmhnall Camshron agus 's ann às Allt a' Bhàillidh a bha Dòmhnall, ann an Siorramachd Pictou. Gu math teann air a' chrìch eadar Siorramachd Antigonish agus Siorramachd Phictou. Co-dhiù, 's e naidheachd, an t-ainm a th' air an naidheachd, 's e An Duine Beartach. Bha duine a bha seo a bha gu math beartach, fhad 's a bha e beò air an talamh. Ach rud a thachair, mar a bhios a' tachairt air sin uile, dh'eug e. Agus chaidh a ionnsaigh chun an fhlaitheanais. Agus nuair a ràinig e geataichean an fhlaitheanais, cò bh' ann a' feitheamh ach Naomh Peadar. Agus leig e a-staigh e gu flaitheanas. Agus fhad 's a bha an duine beartach ann am flaitheanas, bha e a' coimhead mun cuairt, agus bha e a' faicinn a h-uile duine anns an fhlaitheanas, agus bha iad glè cholta ris fhèin, cha robh sìon aca, cha robh stòras sam bith aca, is mar sin bha iad uile glè cholta ri chèile. Agus cha robh an duine beartach idir toilichte mu dheidhinn seo, is an latha seo chaidh a ionnsaigh Naomh Peadar. Agus thuirt e ris, fhad 's a bha mise beò air an talamh, bha a h-uile sìon agam. Bha càraichean spòrs agam, bha taighean mòra agam, bha searbhantan agam, is bha airgead gun chiall agam, ach shuas an seo, san fhlaitheanas, tha a h-uile duine colta ris a h-uile duine eile. Chan eil stòras aca, chan eil gin de na rudan sin aca, is mar sin tha iad uile co-ionann. Uill, thuirt Naomh Peadar ris, fuirich thusa tacain. Agus ghabh e, agus bhruidhinn e ri Dia. Agus dh'inns e do Dhia gu dè bha dol air adhart leis an duine bheartach. Bha sin uile gu math, mar a bhiodh iad ag ràdh an sin, bha sin all right. Agus an uair sin, thàinig Dia. Agus bha e a' bruidhinn ris an duine bheartach. Agus bha an duine beartach a' gearan. Uill, fhad 's a bha mise beò air an talamh, bha a h-uile sìon agam, bha airgead agam, bha taighean mòr agam, càraichean, spòrs, rud sam bith a bha mi airson dèanamh, bha goireasan agam son sin a dhèanamh. Ach shuas an seo ann an Flaitheanas, tha dìreach a h-uile duine coltach ris a h-uile duine eile. Uill, stad Dia agus thuirt e ris, uill, fhad 's a bha thu beò air an talamh, gu dè rinn thu airson carthannas? Uill, thuirt an duine beartach ri Dia, tha cuimhn' agam, thuirt e, trip a bha seo, bha mi ann an Nuadh Eabhraig. Agus bha duine bochd aig oisean a bha seo agus a h-uile duine, agus bha bogsa aige na làimh. Agus a h-uile duine a bha a' dol seachad air, bha iad a' tilgeil a-staigh dollar. Agus fhad 's a bha mise a' dol seachad air an duine bhochd, sin na rinn mise cuideachd, thilg mi a-staigh dollar. Aha, thuirt Dia, uill, a-nis, dè eile a rinn thu airson carthannas fhad 's a bha thu beò? Uill, thuirt an duine beartach, bha aon trip eile ann, thuirt e, bha mi ann an eaglais. Agus bha fear a' dol mun cuairt le bogsa. Agus fhad 's a bha e a' dol mun cuairt, bha a h-uile duine san eaglais a' cur a-staigh dollar. Agus nuair a chaidh e seachad ormsa, sin an rud a rinn mise, thilg mise a-staigh dollar cuideachd. Uill, thuirt Dia, an e sin a h-uile rud a rinn thu airson carthannas? Agus fhreagair an duine beartach, uill, cho math 's a tha cuimhne agam, sin a h-uile rud a rinn mi airson carthannas. Uill, dh'fhalbh Dia agus bhruidhinn e ri Naomh Peadar, agus thuirt e ris, tilg an dà dhollar dha, agus abair ris dol a dh'fhearainn. Is toil leam sin gu mòr. Tha e uabhasach snog na naidheachdan a chluinntinn, agus tha mise an dùil dìreach air bhioran a' feitheamh air a' char a tha fhios agad a' dol a thighinn ann an deireadh na sgeòil. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e rud uabhasach prìseil a th' ann, a bhith a' cuimhneachadh air a' chleachdadh sin, agus sin rud a mhothaich mi nuair a bha mi thall ann an Alba Nuadh, tha daoine uabhasach math air sin. Fhios agad, a bhith ag innse nan naidheachdan agus a bhith a' cuimhneachadh air a' chleachdadh sin. A bheil e fhathast cho fallain 's a bha e? Ceapaimse gu bheil, agus 's e rud a th' ann, tha na naidheachdan, tha mòran dhiubh, bidh iad gan innse tro mheadhan na Beurla. Yeah. Ach 's ann às a' Ghàidhlig a tha iad a' tighinn. 'S e structar naidheachd a tha a' tighinn ann an Gàidhlig. Agus tuigidh tu sin nuair a bhios tu gan cluinntinn, feadhainn, chuala mi tè o chionn goirid bliadhna, agus nuair a chuir an duine a bha ag innse seo dhomh crìoch air an naidheachd, thuirt mi, 's e naidheachd Ghàidhlig a tha sin. 'S e. Ach 's ann tron a' Bheurla a bha e ag innse na naidheachd dhomh. Tha thu ag aithneachadh, tha rudeigin ann a tha ag innse dhut gur ann bhon a' Ghàidhlig a thàinig i le. Ò, gu dearbh, gu dearbh. Agus mar a tha fhios agad fhèin, agus mar a dh'fhiosraich thu fhèin, bhos an seo, 's e na naidheachdan beaga ait, bidh feadhainn fhathast a' faighinn spòrs gu leòr às na naidheachdan a tha sin, agus 's e rud math, gu h-àraid aig an àm seo, bha mi a' smaoineachadh air an duine bheartach mar naidheachd a bhiodh freagarrach son an latha an-diugh, ann an dòigh, ceart, a bhith a' smaoineachadh air ciamar a tha sinn a' toirt an aire air na goireasan a th' againn agus mar seo air adhart. Le cinnt, le cinnt. Agus bha mi a' dol a ràdh cuideachd, ma tha duine sam bith a tha a' coimhead air seo aig an taigh, is a' smaoineachadh dhaibh fhèin, bheil mise ag aithneachadh an fhear a tha sin? Air eagal 's nach eil fios aig duine, chaidh Lodaidh a chrùnadh mar bhàrd a' Chomainn ann an 2011, mas math mo chuimhne, a bheil siud ceart? 'S ann, 's ann. Mòd geek a th' annamsa, bidh cuimhne agam air na rudan mar sin. Ach bha e uabhasach snog, fhios agad, an ceangal bàrdachd sin fhaicinn eadar an dà dhùthaich, agus tha mi an dòchas gun nochd tuilleadh bho, fhios agad, bho Cheap Breatainn, bho Alba Nuadh, a tha a' sgrìobhadh anns a' Ghàidhlig, agus gun till iad oirnn an seo ann an Alba. Gu dearbh fhèin, 's e urram mòr a bh' ann dhòmhsa, cha robh mi idir an dùil ris. Agus ann an dòigh, cha robh mi idir a' faireachdainn airidh na bu mhotha, ach bha mi a' feuchainn ri cumail mo làmh ris a' bhàrdachd, agus tha e a' còrdadh rium, agus mar a tha thu fhèin ag ràdh, 's e ann an dòigh, nuair a bhios tu a' leughadh na bàrdachd às gach taobh, 's e na h-aon rudan air a bheil feadhainn a-mach, 's e an tìr, fhios agad, dàimh, fhios agad, na tha sinn a' faighinn, an tlachd agus spiorad brìgh a tha sinn a' faighinn tron a' Ghàidhlig, na tha tighinn às a' chànan fhèin, strì airson, fhios agad, ar fèin-aithne a chumail a' dol. Rudan mar seo, agus tha mise a' faireachdainn gu bheil an, 's e, tha mi air a bhith ann an Èirinn cuideachd, agus 's e na h-aon, ann an dòigh gu ìre. Sin a bha mi a' dol a ràdh. 'S e na h-aon fhaireachdainn a bh' agam is cuideachd ged a bha mi ann an Èirinn, agus 's e rud gu math prìseil a th' againne, ach mar a tha fhios agaibh fhèin uile, 's e, tha sinn a' dèiligeadh ri eachdraidh agus siostaman agus rudan a tha air a bhith ag obair air n aghaidh fad ùine mhòr, ach cho math 's gu bheil sinn fhathast ann, gu bheil an cànan againn, gu bheil an cultar againn, agus dìreach cho brìoghmhor 's a tha rudan a tha a' tighinn às a' Ghàidhlig. Bidh mise a' cumail a-mach gu bheil tuilleadh ann an saoghal nan Gàidheal a tha ann mar fhearas-cuideachd seach Hollywood. Yeah. Oh, well. Chuirinn mi mo làn-thaic ris a sin cuideachd. Yeah, dìreach Cù Chulainn, Fionn mac Cumhaill, so na rudan mòra. Na bàird, just a h-uile rud ceart, eachdraidh nan Gàidheal, well, anns gach ceàrn againn, ach 'S iad na laoich. 'S iad an fheadhainn a bu chòir dhuinn a bhith a' moladh. Sin agaibh. Gu lèir. Uill, le cinnt, Loddy, tha mi a' smaoineachadh gum bi ùine againn airson òran eile a chluinntinn bhuat, ach mìle taing dhut airson an naidheachd sin, abair gun do chòrd e rinne. A Mhàiri, chan eil fhios agam am bi thu fhèin ri naidheachdan, a bharrachd air a bhith a' cabadaich. Dìreach a' cabadaich. Cha bhi, am bi thu fhèin, is it ri bàrdachd no sgrìobhadh òrain no dad? Dh'fheuch mi a bhith a' sgrìobhadh òrain ach chan eil mi cho math leis na briathran. Tha mi tòrr nas fheàrr le na notaichean ciùil. Tha e gu math pearsanta, tha mise daonnan a' faireachdainn le bhith a' sgrìobhadh òrain. 'S toil leamsa a bhith a' cluiche le faclan, ach nuair a tha thu a' dèanamh bàrdachd agus òrain ceart, feumaidh tu a bhith fosgailte, cha mhòr a' bruidhinn le do chridhe. 'S e rud doirbh a tha sin do Ghàidheal, tha mi a' smaoineachadh gu h-àraidh. Uill, tha e ro dhoirbh dhòmhsa co-dhiù. Tha na pìosan ciùil dìreach a' tighinn a-mach às mo cheann, chan eil fhios agam ciamar. Uaireannan tha iad a' tighinn nuair a tha mi anns an amar. Well, yeah. 'S ann às na h-àiteachan aig na h-amannan sàmhach sin, gu tric a tha daoine ag ràdh sin. Agus tha fhios gur e seinneadair a th' ann air cluicheadair clàrsaich is gu bheil e an sàs ann an còisirean cuideachd, ach 's dòcha nach bi fios aig cuid gur e ceum clasaigeach a rinn thu. Rinn, chaidh mi sìos gu Manchester, 's e a' cluich a' chlàrsaich mhòr a rinn mi, agus cheumnaich mi ann an ceòl clasaigeach. Well, dìreach còmhla ris do bhràthair. Yeah. Bha esan dà bhliadhna? Tha mi a' smaoineachadh dà bhliadhna a thoiseach ort, saoilidh mi. Yeah, tha mi a' smaoineachadh gu robh. Ach 's e, o, 's e colaiste-ciùil cho inntinneach a bh' ann. Agus nuair a bha sinn a-muigh sna clubs is a h-uile càil, bha cuid de na caraidean a bh' agam à Èirinn, bha sinn a' cabadaich, agus nuair a bha beagan deoch na bhroinn, tha mi a' smaoineachadh gun robh sinn a' cabadaich glè, gu fileanta. Tuigidh sinn a chèile anns an t-suidheachadh sin. Tha sinn a' smaoineachadh co-dhiù. Agus a-rithist, a bheil thusa fhathast ag aithneachadh ceangal eadar ceòl nan Gàidheal agus an ceòl clasaigeach sin a tha cho faisg air do chridhe? Well, tha 's chan eil, I mean, tha a h-uile càil a' tighinn ri chèile. Agus a h-uile càil a rinn mi air thaobh a bhith ag ionnsachadh an technique agus a h-uile càil mar sin, tha ceangal ann agus tha an aon cheangal ri jazz agus ceòl clasaigeach cuideachd. Well, ris a h-uile càil. Yeah. A h-uile càil. Ach nuair a bha mi sìos agus a' dèanamh an ceòl clasaigeach, cha robh na tidsearan, cha robh iad ga iarraidh an clàrsach bheag a bhith a' cluich agus cha robh iad ag aithneachadh an ceangal, agus tha sin gu math tàmailteach. Ach air thaobh ceòl traidiseanta, tha iad ag aithneachadh. Tha, tha, le Tha sin cho eadar-dhealaichte. Rinn mise a h-uile càil air thaobh a bhith ag ionnsachadh òrain agus ag ionnsachadh ceòl anns a' traidiseanta, you know, oral tradition rinn sinn, agus nuair a chaidh mi sìos chun a' cholaiste, cha do rinn a' chuid as motha de na caraidean agamsa càil air thaobh sin. Yeah. Tha a h-uile càil na beul. Air pàipear, air am beul. Air pàipear, aha. Agus bha musicianship classes againn agus bha feum againn air a h-uile càil a dhèanamh tro na cluasan, agus bha iad gu math doirbh airson an fheadhainn eile, agus bha mise dìreach, yeah. Agus 's e sgil a tha aig luchd-ciùil traidiseanta, you know, tha thu ag èisteachd, tha thu a' togail rudan, is tha thu a' crochadh air do chluas gu tric airson do stiùireadh mar gum biodh. Yeah. Well, nach math gu bheil an dà chuid agad, agus mar a tha thu ag ràdh, mas urrainn dhut togail agus togail air agus tarraing bho na sgilean a dh'ionnsaich thu a thaobh a' cheòl chlasaigich, bidh sin na chuideachadh le cinnt. Innis dhuinn, a Mhàiri, dè tha thu a' dol a thoirt dhuinn a-nis ma-thà? Tha mi airson hornpipe beag a dhèanamh a-nis. So, sgrìobh mi seo airson m' athair mu 10 bliadhna air ais. Sin airson co-là-breith 60 a bh' air. So sgrìobh mi seo mu dheidhinn an cupa cofaidh a bh' aige. Bha cupa cofaidh Pyrex. An robh Pyrex aig an teaghlach agaibhse? Bha, bha. 'S e Pyrex geal a bh' ann. Yeah. Agus pàtran gorm. Agus gun robh sin aig a h-uile duine. A h-uile teaghlach. Fiù 's na teaghlaich thall an seo cuideachd, agus tha fhathast ann an Dùn Èideann. Yeah. Agus cupa cofaidh, ach cha robh am pàtran gorm air air na bliadhnaichean a dh'fhalbh. So, 's e cupa cofaidh beag a bh' ann, so sgrìobh sinne seo, sgrìobh mise seo airson an cupa cofaidh aig m' athair. So, yeah, seo The Coffee Cup. Ò, tapadh leat, a Mhàiri. Chan eil dad nas beinne na ceòl na clàrsaich, fiù 's nuair a tha thu a' cluich, fhios agad, port aotrom, hornpipes, chan eil e gu diofar, tha rudeigin ann a tha cho binn, cho milis, mar gu bheil thu ann am flaitheanas, 's dòcha an Carraig Lodaidh. An do thachair am fan agam, an do chaidh am fan air? Chan eil fhios agam, ach fiù 's ma chaidh, cha do mhill sinn an ceòl brèagha na gabhadh. Tha mi a' smaoineachadh gun tuirt an laptop gun robh e ro theth. Sin a thachras nuair a tha thu a' craoladh bhon taigh. Rudan beaga mar sin, tha sin a' dearbhadh do dhaoine gur ann beò a tha sinn. Ach tapadh leat gu mòr, a Mhàiri, bha siud àlainn. Agus a-rithist, tha e a' còrdadh ri daoine gu mòr a tha ag èisteachd aig an taigh. Tha cuideigin ag ràdh cho mòr 's a bha an ceòl. Ò, Wendy ag ràdh cho mòr 's a tha ceòl na clàrsaich a' còrdadh rithe. Anndra MacPhàidein ag èisteachd thall ann an Columbia Bhreatannach, agus tha e daonnan snog Gàidheal eile, Gàidheal Chanada. Tha mi a' smaoineachadh gur ann à Eilean a' Phrionnsa a tha Anndra, 's tha e uabhasach snog a bheil esan an seo. Agus Caitlín cuideachd NicCurrain, tha ise ag èisteachd ann an Èirinn, sin uabhasach snog. Fàilte oirbh uile a tha ag èisteachd, agus bu chòir dhomh a ràdh gu bheil na cèilidhean seo againn agus gu bheil sinn comasach air na cèilidhean seo a chumail air sgàth 's na taice a fhuair sinn bho Bhòrd na Gàidhlig agus cuideachd bho Fhèisean nan Gàidheal tron sgeama Bhun Ealain na Gàidhlig. Agus tha sinn fada nan comain, cha b' urrainn dhuinn rudan mar seo a dhèanamh às aonais na taice a thug iad dhuinn agus tapadh leibh a-rithist airson a bhith a' leigeil leinn rudan mar seo a dhèanamh. Nise, tillidh sinn a dh'Èirinn agus a Chathail, bha thu ag ràdh gu bheil thu gu tric a' cluich còmhla ris na Peathraichean Fritheail, agus gu bheil thu an dùil tighinn a dh'Alba a dh'aithghearr. Tha mi a' dol gu h-Albainn a-nis Dihaoine. Tha mi a' seinn aig an, chan eil mi sure, Euro, The Fan Zone, tha. Yeah. So, tha mi a' seinn sa Fan Zone, tha latha aig Celtic Connections Dihaoine. So tha mi fhèin agus na cailíní na Frills agus fear eile a bhíonns a' seinn leam, Marty Barry, bidh muid ann. Is saoilidh mi gu bheil muid air a' chiad mhuinntir air an stàitse aig 5:30 air Dihaoine. So, sùil gu mòr leis sin. Ach tha mi fhèin a' dol gu h-Albainn le blianta a-nuas, mar a tha fhios agad fhèin, tha fhios agad, leis a' Chrannóg agus le Kathleen 's Seán agus achan duine eile sa Chrannóg fosta. Bha muid a' dol gu Dùn Èideann agus gu Fort William agus bha muid an Skye fosta agus bha muid an uiread àiteachan. Agus an sin, thog muid uilig le chèile, sin fèill as fheàrr, pàirt as fheàrr den bhliadhna, no an Fèill Phan-Cheilteach. Yeah! Pan-Cheilteach. Bha mise, chaidh muid cupla bliadhna, bha muid i gCeatharlach agus bha muid in Dingle, saoilidh mi. Is chan eil fhios agam cén àite eile a bha muid, ach sin an t-seachdain as fheàrr nuair a bhíonn na Gaeil, Gaeil Alban agus Gaeil na hÉireann measgtha le chéile agus ceol òrain agus a' seinm, sin ceann de na h-àiteachan agus na fèiltean as fheàrr a bhfuil cuimhne agamsa agus muid ábalta a dhèanamh a-nis, ach beidh, tha sùil agam, i gceann cupla bliadhna. Aidh, sin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn uile ag ionndrainn sin, a bhith am measg chàirdean, a' gabhail òrain, agus 's iomadh turas a bha mi fhìn aig an Fhèill Phan-Cheilteach, agus bhithinn-sa a' dol dhachaigh leth-mharbh. Cha bhiodh guth air fhàgail agam, is bhithinn nam chois gu 5 uairean sa mhadainn, a h-uile h-oidhche, a' seinn agus a' dannsa agus tha thu ag aithneachadh gur e Gàidheil a th' annainn, na h-Èireannaich, na h-Albannaich, muinntir na Cuimrich, muinntir a' Chòrn, agus a' Bhreatainn Bhig, agus na dùthchannan sin uile, a h-uile duine a' tighinn còmhla, tha rudeigin ann, tuigidh sinn a chèile, agus tha an aon spiorad annainn, tha mi a' smaoineachadh. Bíonn an aon spiorad ann nuair atá muid uilig go léir le chéile ins an áit amháin. Sin rud, tá 's a'd, nár mhothaigh mé riamh go dtí go ndeachaigh mé go dtí an, agus níor thuig mé fiú, tá 's a'd, an caidreamh agus an ceangal a bhí idir na háiteacha go dtí gur thosaigh mé ag gabháil leis an Chrannóg. Yeah. So, tha e sònraichte, le cinnt. Seachdain mhath dha-rìribh, agus duine nach robh riamh aig a' Phan-Cheiltic, no Fèill Phan-Cheilteach, sìoch a dhol ann, tha e math dha-rìribh. Nise, mar a bha mi ag ràdh, a Chathail, fear gu math tàlantach a th' annad, seinneadair ach cuideachd ceòladair air cha mhòr a h-uile cineal a th' ann, banjo, fidheall, a h-uile rud. Ach dè tha thu a' dol a chluich? Tha mi a' faicinn bogha an sin. Yeah, sure, seinnidh mi cupla reel, b' fheudar, air an fhidil agus a' chiad cheann no The Temple House Reel, thaifead Tony McMahon agus Noel Hill an ceann seo, so, agus tchì mi, chan eil fhios agam cén áit a rachaidh mi na dhiaidh sin. Ò, port mhath dha-rìribh a bha sin, bho Chathal, agus a chàirdean, chan fhaic sibhse an ceathrar againn, ach chunnaic mi Màiri agus Lottie is mi fhìn a' dannsa leis a' cheòl sin. Abair cèilidh a bh' againn air sin. Tapadh leibh, a Chathail, airson am port beothail togarrach aighearach sin, agus tha mi an dòchas gun do chòrd e cho math ribhse aig an taigh. A-nis, a chàirdean, a-rithist, an cuibhle a' tionndadh agamsa, agus tha mi a' smaoineachadh gum feum mi òran eile a ghabhail. Bidh mi a' dìochuimhneachadh mu na h-òrain, nuair a bhios mi a' cabadaich an seo is a' bruidhinn ri daoine, ach leis gun deach mi a Cheap Breatainn an turas mu dheireadh, tha mi a' smaoineachadh an turas seo gun gabh mi òran le ceangal ri Èirinn an turas seo, agus 's toil leamsa gu mòr, tha mi uabhasach dèidheil air an t-seinn agus air na h-òrain a tha aig, a chaidh a dhèanamh le Catrìona Dhùghlas, Catherine Douglas, à taobh a tuath an Eilein Sgitheanaich, 's toil leamsa gu mòr na h-òrain aice. Agus tha mi daonnan ag ràdh ri daoine gur e seòrsa de fan club a th' agamsa dhi, agus tha sinn a' feuchainn ri buill a thrusadh. Ach sgrìobh i òrain brèagha gu dearbh, agus saoilidh mi gur e Nach Truagh Leat Mi 's Tu 'n Èirinn, fear de na h-òrain air a bheil fèill mhòr fhathast, agus tha ise a' sgrìobhadh bho shealladh tè a chuala gu bheil an duine aice ann an Èirinn, agus gu bheil esan mì-fhreumhach, tha suirghe air Màiri Ruadh fhad 's a tha e thall an Èirinn. Chan eil ise ag iarraidh ach gun till e thuice. Tha e gu math foighidneach, agus tha ise an dòchas gum bi ise ann an Èirinn còmhla ris. 'S dòcha airson sùil a chumail air, chan eil mi buileach cinnteach. Ach gum bi iad còmhla, gum bi iad dòigheil, sàsaichte a-chaoidh. Agus tha dà fhonn aig an òran seo, agus feumaidh mi ràdh gum bi mi a' leum eatarra, ach tha mi a' smaoineachadh a-nochd gum feuch mi air fear a tha rud beag nas traidiseanta 's dòcha, ach a-rithist tha sèist ann, is mar sin, ma tha sibh eòlach air an òran, nach tog sibh ur guthan aig an taigh. Is mar sin, seo agaibh Nach Truagh Leat Mi 's Tu 'n Èirinn. Nach truagh, nach truagh, nach truagh, nach truagh, nach truagh leat mi 's tu 'n Èirinn. 'S ann thèid iad rium on chath a-null, gum bi thu tric ag feilteil, 's gum bi thu cuspaireach le m' ùrn, ri m' Aillidh Ruadh an Èirinn. Nach truagh, nach truagh, nach truagh, nach truagh, nach truagh leat mi 's tu 'n Èirinn. Ged sheòladh tu air feadh a' chuain, 's ged ruigeadh tu an èibhir, cha ruiginn thu air sgàth do chliù, 's cha toirinn gèill do bhreugan. Nach truagh, nach truagh, nach truagh, nach truagh, nach truagh leat mi 's tu 'n Èirinn. O till a-rùin gu Cnoc an Dùin, far an robh sinn òg is aoibhneach, far an robh sinn cridheil, ceòlmhor ciùin, mar smeòraichean nan coilltean. 'S nach truagh, nach truagh, nach truagh, sibh, a chàirdean. Òran a tha a' còrdadh rium glan, agus tha mi an dòchas gun do chòrd e ribhse a cheart cho math. Nise, tha sinn a' dol a leantainn oirnn, tha an cearcall a' dol mun cuairt a-rithist, agus tha sinn a' tilleadh do Lottie an seo. Agus a Lottie, tha sinn a' bruidhinn ann an aithghearrachd mu Ghàidhlig ann an Alba Nuadh agus an obair agadsa mar bhàrd. Ach tha thusa an sàs gu mòr cuideachd ann an leasachadh na Gàidhlig ann an Alba Nuadh mar phàirt den obair làitheil agad. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Seadh, tha oifis againne son na Gàidhlig agus a' chultar ann an Alba Nuadh, taobh a-staigh an riaghaltais, taobh a-staigh riaghaltas na h-Alba Nuaidh. Agus tha sinn a' dèanamh cho math 's as urrainn dhuinn taic a thoirt ris a' choimhearsnachd Ghàidhealach an seo, ris na buidhnean agus na stèidheachdan agus feadhainn a tha a' dèanamh obair mhòr sna coimhearsnachdan againn gus Gàidhlig agus a' chultar a chumail suas agus a cho-phàirteachadh agus an lùib seo bidh sinn a' toirt taic do phrògraman far am bi feadhainn ag ionnsachadh na Gàidhlig agus cuideachd prògraman oideachaidh far am bi feadhainn ag obair còmhla ri oidean is muimhneachan aig a bheil ìre de dh'fhileantas a tha glè àrd agus cuideachd a tha glè eòlach air cultar nan Gàidheal ann an co-theacs de Ghàidheil na h-Alba Nuaidh. Agus seadh, agus còmhla ri co-phàirtichean cuideachd taobh a-staigh riaghaltas na h-Alba Nuaidh. Is mar seo, tha sinn an sàs ann an iomadh iomairt ach tha e dìreach cho math a bhith a' faicinn na tha feadhainn anns a' choimhearsnachd, aig ìre na coimhearsnachd, a' dèanamh an obair mhòr anns a bheil mòran an sàs san là an-diugh, agus an fheadhainn a thàinig romhainn, rinn iad treabhadh ann an dòigh dhuinn a bha cho cudromach. Bha. Bha. Agus chuala sinne, chaidh iomradh a thoirt air a' chiad sgoil Ghàidhlig mar gum biodh, foghlam Gàidhlig, a bhios agaibh ann an Alba Nuadh, a bhios stèidhichte ann am Mabou. Tha sin ceart, tha sin ceart, agus sgioba air a bhith ag obair air seo fad còrr is bliadhna, agus tha iad airson 's gum bi sgoil tro mheadhan na Gàidhlig aig a bheil ceangal mòr ris a' choimhearsnachd, agus a tha a' feuchainn ri, chan eil fhios agam, 's gum bi na sgoilearan fhèin a' tuigsinn gur e cànan ann an co-theacs de chultar agus coimhearsnachd. Agus tha iad air urram son na h-obrach a tha iad air a bhith a' dèanamh, tha fhios agam gur e obair mhòr a tha iad air a bhith ris agus 's e, chan eil e idir furasta mar a thuigeadh sibhse a bhith a' cur iomairt mar seo air bhonn. Chan eil gu dearbh, agus tha e doirbh gu leòr ann an Alba far a bheil, fhios agad, tha luchd-labhairt na Gàidhlig caran pailteach. Tha cuimhn' agam, dhòmhsa dheth, tha cuimhn' agam nuair a bha mi ann an Canada, gun robh cuid gu math an aghaidh foghlam oifigeil, ach tha mi a' smaoineachadh gur e ceum cudromach a th' ann, agus dhuinne ann an Alba b' e rud cho nàdarrach furasta a bh' ann, agus bha e inntinneach fhaicinn gu bheil e a-nis a' coimhead air, uill, feumaidh sinn ceum, 's dòcha rud beag nas motha, ceum diofraichte, slighe eile a ghabhail, agus chan eil sin idir ri ràdh nach eil an cànan anns a' choimhearsnachd a cheart cho cudromach agus na h-iomairtean a chaidh a dhèanamh roimhe, nach eil luach annta idir, ach tha seo a' cur riutha agus a' feuchainn ri rudeigin car diofraichte a dhèanamh. 'S e rud a th' ann, a thaobh nan sgoiltean, 's e na sgoiltean a bha an sàs ann a bhith ann an dòigh a' cur às dhan a' Ghàidhlig, a' cur às do chultar agus d'fhèin-aithne nan Gàidheal ann an Alba Nuadh, agus bha seo a' tachairt taobh a-muigh nan sgoiltean cuideachd, chan eil mi airson a bhith dìreach a' sparradh air na sgoiltean fhèin. Ach mar a tha fhios agad fhèin, bha àm ann nuair a bha an àrainneachd seo ri fhaighinn air feadh na mòr-roinne againn. Ach an sgoil a tha iad a' planaigeadh ann am Màbo, 's e sgoil phrìobhaideach, neo-eisimeileach. Agus tha mi a' tuigsinn carson a bhiodh iad airson sin a dhèanamh, a chionn 's tha siostam na sgoiltean, tha riaghailtean ann, tha crìochan ann, tha poileasaidhean ann, tha foghlam agus mar seo air adhart agus dh'fhaodadh feadhainn a bhith a' coimhead air sin mar rud a tha gu math rag. Agus nach bi neo-eisimeileach airson a bhith a' gabhail an rathad a tha sibh ag iarraidh, son a bhith a' falbh agus, you know, son a bhith leantainn agus mar sin, tha mi a' tuigsinn carson a tha iad a' dèanamh sin. Agus sin dìreach a bhith a' dol air ais dhan bheachd a tha sin, tha siud air a bhith ann, ann an eachdraidh nan Gàidheal ann an Alba Nuadh, 's aithne dhut, an càirdeas a tha seo eadar Gàidheil agus na stèidheachdan oifigeil agus tha e air a bhith fàs nas fheàrr, cinnteach, san latha an-diugh. Uill, ach tha còmhraidhean gu leòr air a bhith a' dol an seo, cuideachd mu dheidhinn, fhios agad, cultar na Gàidhlig, na coimhearsnachdan Gàidhlig agus, fhios agad, an taobh foirmeil dheth, ge brith gur e, an e foghlam no academia no ciamar a tha thu a' làimhseachadh an dà chuid agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn uile an seo a' faicinn gu bheil luach aig iomadach rud agus gum bi beachdan diofraichte aig daoine agus fhad 's a, nam bharail-sa, fhad 's a tha sinn uile ag obair airson na Gàidhlig, nar dòighean fhèin, 's e buannachd a th' ann, agus gur math a thèid leis a h-uile duine anns an sgoil sin a bhios a' treabhadh slighe ùr dhaibh fhèin agus tha mo bheannachd oirbh a tha a' dèanamh na h-obrach sin cuideachd ann an Alba Nuadh, tha fhios nach eil e soirbh nuair a tha thu beò ann an àrainneachd Beurla. Agus 's e obair cho cudromach 's a th' ann a tha thu fhèin a' dèanamh agus nach math gu bheil do leithid ann, tha mise a' faireachdainn. Uill, taing mhòr airson sin, tha mise cho taingeil dhan fheadhainn a tha an sàs ann, 's aithne dhut, taobh a-staigh na h-oifis agus cuideachd anns a' choimhearsnachd. Tha a h-uile duine air, 's e laoich, 's e ban-laoich agus laoich a th' annta uile nam bharail-sa. Agus dìreach, tha sinne air a bhith a' faicinn èifeachdas, gu h-àraid a thaobh a bhith a' feuchainn ris na rudan a bha againn mar dhaoine a thoirt air ais an cèilidh fhèin. Uill, dè bh' ann sa chèilidh? Uill, 's e a leithid de seo a bh' ann sa chèilidh, ceart, a bhith ag ionnsachadh bhon a chèile, a bhith cinnteach a bhith a' gabhail òrain agus a bhith ag innse naidheachdan agus a bhith ri ceòl agus rudan mar seo. Ach 's e foghlam a bh' ann gu ìre mhòr cuideachd ron t-seanchas a bh' aig na daoine againn agus tha sinn a' feuchainn ri sin, ann an dòigh, chan eil fhios agam, ath-bhuannachadh no ath-ùrachadh, dìreach gur ann leinn a tha am facal a tha seo, gur ann leinn a tha an stèidheachd a tha seo, mas e sin am facal ceart airson sin. Agus so, tha na rudan sin, tha toraidhean a' tighinn às na rudan seo, agus tha mi leat cuideachd a thaobh a bhith dèanamh cinnteach gu bheil àite ann dhan a h-uile beachd, dhan a h-uile duine a tha airson, 's aithne dhut, tighinn a-steach sa choimhearsnachd. 'S e an cànan agus an cultar a tha gar sònrachadh. Agus sin craic na cùise nam bharail-sa agus so tha àite ann dhan a h-uile duine agus a bhuaidh sin, dh'fhaodte gum bi tuilleadh, chan eil fhios agam, tuilleadh speumhnaidh ann airson corra iomairt seach iomairt eile. Yeah, bhiodh sin uabhasach math. Agus nach math gu bheil sinne, gu bheil rudan mar seo comasach dhuinn a dhèanamh, agus ma gheall mi, a Lodaidh, dhan a h-uile duine gun gabhadh tu òran eile ri dheireadh ar cèilidh. Mar sin, an gabh thu òran beag eile dhuinn an turas seo? Gabhaidh, agus 's toil leam a bhith a' gabhail an òrain a tha seo, agus tha seo a' dol air ais gun 17mh linn. Agus gun na cogaidhean a bha a' dol air adhart ann an Sasainn, Alba agus ann an Èirinn, cogadh nan trì rìoghachdan. Agus air ais gun ghaisgeach Ghàidhealach Alasdair mac Colla Chèitich. Agus bha esan, bha e fhèin a' buntainn do Èirinn cuideachd, so 's e deagh òran ann an dòigh, a bhith a' toirt a-staigh Cathal agus ar bràithrean agus peathraichean Gàidhealach thall ann an Èirinn. Agus 's e rud a bh' ann, mar a tha fhios agaibh fhèin a thaobh na h-eachdraidh, 's e Alasdair mac Colla Chèitich agus Seumas Greumach a bha, a thàinig còmhla airson a bhith a' cur ri chèile arm. Agus bha blàr ann an Allt Èireann air a' Ghàidhealtachd. Agus thàinig an t-òran seo, chaidh an t-òran seo a dhèanamh às dèidh a' bhlàir a bha sin. Agus 's e rud a tha gu math suimiúil, 's e òran a tha cho sean, chan eil fhios agam cò mheud ainm a tha ann dhan òran a tha seo. Chuala mi ainm agus ged gu bheil thu fhèin eòlach air an ainm seo, rudeigin a thaobh an rìgh, Rìgh Teàrlach no rudeigin san àm, ach chuala mi, Chunnaic Mise Mo Leannan, agus tha sin ann an Gaelic Songs of Nova Scotia aig Helen Creighton. Yeah. Ach cuideachd chuala mi recordadh agus 's e Horo Hì Hora Nan. Yeah. Agus dìreach cho sìmplidh sin. Ciad loidhne. Agus sin agad, tha sin san t-sèist. Ach dìreach a' phuing mu dheireadh, 's e 's gun robh 's ann mu dheidhinn an Dòmhnallach air a' chuid as motha a bha an t-òran, agus cho gaisgeil 's a bha iad, cho treun agus a h-uile sìon, ach aig an toiseach 's e òran gaoil a thàinig, fhios agad, chaidh i a-staigh san òran, sìos tro na linntean. Co-dhiù, sin beagan air an òran agus taing mhòr a-rithist, Joy, airson a' chothroim agus bha e cho math a bhith còmhla ribh, Cathal agus Màiri. Chòrd e rium gu mòr. Gu raibh míle maith agaibh. Taing mhòr. Horo hì horo nan, horo hau le, horo hì horo nan. Gu robh mise fo bhogha air an t-Samhain 's mi dìreach, horo hì horo nan, horo hau le, horo hì horo nan. 'S mi nam laighe an cros is dragh an osna gam lìonadh, horo hì horo nan, horo hau le, horo hì horo nan. Chunnaic mise mo leannan 's cha do dh'aithnich e fhèin mi, horo hì horo nan, horo hau le, horo hì horo nan. Cha tèid dad a-rithist, cha do ghabh e mo sgaoileadh, horo hì horo nan, horo hau le, horo hì horo nan. Chunnaic mise mo luath a' dol seachad buaile na spreadhaidh, horo hì horo nan, horo hau le, horo hì horo nan. Chunnaic mise a' dol seachad air a' chlas nan ceumadh, horo hì horo nan, horo hau le, horo hì horo nan. Seo na Dòmhnallaich a-nis. Mar an clann dà siud an còmhlan a' trìgean, horo hì horo nan, horo hau le, horo hì horo nan. Och, nan cabhadh bean trom a chìte fàinne fon fhèileadh, horo hì horo nan, horo hau le, horo hì òranan. Luchd nan claidheamhan gabhail chuireadh faireas ri grèim, iù, harò, hò, hei, òranan. Hò, rò, hò, le, le, harò, hò, hei, òranan. Hò, rò, hò, le, le, harò, hò, hei, òranan. Iuch! Sin e. Ò, tapadh leat, a Lodaidh, abair deagh òran, agus 's fhada bhon nach do ghabh mi fhìn an t-òran sin, agus feumaidh mi tilleadh thuige, tha rudeigin ann a tha gad ghlacadh, agus a-rithist, chunnaic mi gun robh an ceathrar againn uile a' cur taic riut anns na sèistean is a' gluasad leat anns a' bhonn a ghabhail. Mìle taing. Cha tèid thu ceàrr le òran luaidh, nam bharail-sa. Tha rudeigin mun deidhinn a tha gad ghlacadh agus tha sinne fada nad chomain, 's ann a bhith còmhla rinn. Dè an uair a tha e agaibhse an-dràsta ann an Alba Nuadh? Tha e dìreach leth-uair às dèidh 5. Ò, uill, tapadh leibh airson feasgar a chur seachad còmhla rinn, ma-thà. Tapadh leibh fhèin, bha e dìreach cho math 's a ghabhas a bhith nur measg, agus tha mi an dòchas, latha geal air choreigin, bidh sinn uile a' tighinn cruinn còmhla a-rithist. Yeah, tha mi an dòchas gum bi le cinnt. Agus a chàirdean, ged nach cluinn sinn òran eile bho Lodaidh, na gabh dragh, tha òrain agus ceòl gu leòr fhathast ri thighinn. Aig Cèilidh an Dealantais, gu h-àraidh bidh na cèilidhean seo a' mairsinn mu uair a thìde, rud beag a bharrachd air sin, seach na cèilidhean agamsa, a bhios co-dhiù dà uair a thìde, leis gum bi sinn a' cabadaich, a' cnacrachd ri chèile, faighinn naidheachdan càch a chèile, agus tha mi a' coimhead air an uair a' faicinn gur ann mar sin a bhios cùisean a-rithist a-nochd. Mar sin, fuirichibh aig an taigh, gabhaibh deoch agus gu leòr ri thighinn fhathast air an oidhche. Nise, tha sinn a' tilleadh a Leòdhas agus a Mhàiri, mar a bha thu ag ràdh an sin, cùisean a' socrachadh, fosgladh ann a shin. Dè tha romhad fhèin anns na seachdainean, anns na mìosan ri teachd? Ò, uill, saor-làithean an-dràsta, so. Woo! Tha beagan tìde agam a-nis. Thàinig Kevin dhachaigh oidhche Diciadain, so tha seachdain againn a-nis airson stuth a dhèanamh aig an taigh, agus dìreach beagan fois. Beagan fois. Tha fhathast feadhainn a tha a' tighinn thugam airson leasanan. Seòrsa mar summer school baby. Ach tha mi a' deisealachadh còmhlan sna ionaid coimhearsnachd againn. Còmhlan airson feadhainn beag a-nis. Ò. Yeah, toddler groups airson. Ò, feadhainn beag bhìodach, ma-thà. Feadhainn beag bhìodach, agus tha ionad ùr againn, Grìnebhad. 'S e ionad airson Bràgar agus Àrnol, agus dh'fhosgail e tron a' lockdown, agus chan eil fiù 's air a bhith cuirm fosglaidh air a bhith aca fhathast, ach tha seòrsa de seachdain chuirmean gu bhith aca. So, tha mi a' tòiseachadh le trì seachdainean de chòmhlan airson feadhainn bheag. So, Ò. So, dìreach cho exciting. Ò, gu math thèid leat leis a sin. Tha sinn a' cleachdadh glagan. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Air na glagan agus, ò, tha dìreach, ò, tha iad cho beag bìodach, tha iad cho laghach. So sin a tha agam sna seachdainean romhainn. Ach às dèidh sin, 's e dìreach a bhith air ais aig àm na sgoile. Dìreach aig àm na sgoile agus tòiseachadh a-rithist. Agus a bheil Còisir Chàrlabhaigh air ais a' coinneachadh ann an da-rìribh còmhla, no? Chaill sinne am momentum a bh' againn. Yeah. Tron a' ghlasadh. Rinn sinn na video sin, agus bha sinn ag iarraidh fear eile a dhèanamh. 'S dòcha fhathast, 's dòcha fhathast. Ach 's e obair mhòr a th' ann. Cha tuig duine an obair a tha an lùib video mar sin a dheasachadh, agus tha fhios agam gur ann ortsa a tha an t-uallach sin a' crochadh mar as àbhaist. Mar sin, mo bheannachd ort, fiù 's airson sin fheuchainn anns a' chiad dol a-mach. Yeah, tha mi sin a bh' annam, you know. Ach tha mi air fear a dhèanamh airson Comann na Clàrsaich cuideachd a-nis. Agus 's e obair chruaidh a bh' ann. Ach Tha e cho math a bhith a' faicinn a h-uile duine a' tighinn ri chèile. So, 's dòcha gun dèan sinn fear eile, ach tha sinn ag ionndrainn a bhith cruinn còmhla agus tha sinn ag ionndrainn am Mòd a' tighinn cuideachd. Ò, tha, nach eil. Cho doirbh, chan eil sinne gu bhith ann. Dè mu dheidhinn thu fhèin, Joy? Chan eil fhios agam. Cha bhi na còisirean agam ann le cinnt, ach FOMO a bhàdaich. Tha mi ag iarraidh, tha, a bhith a' cluinntinn gum bi rudeigin ann, ann an Inbhir Nis, tha e doirbh a bhith a' smaoineachadh gun a dhol ann. Ged nach bi dad, fhios agad, ann gu ceart air an oidhche, no na còisirean, no dad mar sin, ach tha mi fhathast eadar dà bharail. Mar a tha tachairt le tòrr de na còisirean, cha d' fhuair mise dà bhanacach fhathast. So, an t-seachdain seo fhuair mi a' chiad tè, agus mar sin, cha chreid mi gu bheil e sàbhailte dhòmhsa dol ann, ged a b' urrainn dha na còisirean dol ann às m' aonais, ach, yeah, tha mi ag ionndrainn daoine agus mar a tha fios agad aig a' Mhòd, 's ann an t-seachdain sin a tha thu a' coinneachadh ri do charaidean uile. Agus tha thu a' faicinn, tha thu a' faighinn cothrom a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig, a' faicinn daoine nach fhaic thu ach an turas sin sa bhliadhna, agus tha mi ga ionndrainn gu mòr agus fadachd orm gus an urrainn dhuinn tilleadh gu sàbhailte cruinn còmhla, agus ar guthan a thogail. Tha rudeigin ann mun a bhith a' seinn còmhla ri daoine eile, a bhith a' togail do ghuth am measg Ghàidheal agus am measg seinneadairean eile, tha e sònraichte, mar sin. Cumail mo chorragan croiste, mar a chanas iad, gus an urrainn dhuinn tilleadh chun a sin. Nise, a Mhàiri, tha mi a' dol a sgur leis a' chabadaich, agus siuthad, an gabh thu rudeigin eile dhuinn anns a' thaobh seo? Lorg mi an tua seo san Simon Fraser Collection o chionn ghoirid, agus 's e dìreach loidhne bheag a th' ann, agus 's e cumha mu dheidhinn nighean à St Kilda. So, 's e an tiotal air a St Kilda Girl's Lamentation on the Death of Her Lover. Ooh. Agus chan eil càil a dh'fhios agam air an sgeulachd mu dheidhinn, ach 's e dìreach loidhne cho binn a th' ann, agus chuir mi ri chèile ann an co-sheirm agus, yeah, seo e. Tapadh leibh. Ò, ceòl àlainn an sin. Fonn eireachdail, ach abair co-sheirm a chuir thu ris an sin, a Mhàiri, bha e dìreach sònraichte math, chòrd e rium gu mòr. Agus feumaidh tu beagan rannsachaidh a dhèanamh, agus innse dhuinn, ma lorgas tu sgeulachd a' phuirt a tha sin. Yeah, cò a bha san Lover? Sin an rud. Tha fios aig na Gàidheil air a h-uile rud, agus tha daonnan sgeulachdan inntinneach air cùl nan òran. So, feumaidh tu... Criticean a-muigh an sin. Yeah, fàgaidh mi agad sin. Ach cho luath 's a chluinneas tu, leig fios leinn, leig. Tapadh leat, tapadh leat a-rithist, a Mhàiri. Agus tapadh leibhse a tha ag èisteachd aig an taigh airson ur cuid bheachdan. A-rithist, tha mi a' dèanamh fada cus cabadaich a-nochd, agus chan eil mi a' faighinn cothrom sam bith iomradh a thoirt oirbh, ach tha e uabhasach snog faicinn gu bheil sibh ag èisteachd aig an taigh, gu bheil sibh a' sgrìobhadh agus ag ràdh halò sa Ghàidhlig, agus gu bheil ar coimhearsnachd cruinneil còmhla rinn a-nochd. Agus mar a bha mi ag ràdh, tha sinn uabhasach taingeil do Bhòrd na Gàidhlig agus do Fhèisean nan Gàidheal a thug taic airgid fhaighinn gus na tachartasan seo a chumail. Tha mi a' smaoineachadh aig àm a tha air a bhith cho doirbh do na h-ealain, tha e cudromach agus riatanach gu bheil an taic seo againn agus tha sinn fada fichead nan comain. A-nis, tha sinn a' dol a dh'Èirinn a-nis, agus a Chathail, tha mi air a bhith a' faighneachd dhan a h-uile duine, dè tha romhad anns na mìosan ri teachd? Well, tha mi dìreach an dèidh crìochnú album leam fhèin. Ooh. Chrìochnaich mi sin an-dè. Oh, wow! Meal do naidheachd! So, bha mi sa stiùidio rith na seachdain agus thaifead mi cupla òran agus cupla set tunes air an fhidil agus air an banjo. So, tha sùil agam an ceann cupla mì, chan eil diofar air bith orm de bharr an pandemic, ní bheidh mi ábalta seòladh ceart a bhith agam. Ach tha sùil agam sin a dhèanamh. Don samhradh, chan eil fhios agam, tha sùil agam gum bi cupla gig fìorúil an àite a bhith air-loidhne agus air Zoom, gum bi muid ábalta a bhith air stàitse, agus tha mi a' sùil a bhith an Glaschu air fìor stàitse an deireadh seachdain seo chugainn fosta. So, sin e, a bhith a' seinm ceòl agus a bhith ag òran agus a bhith a' bualadh le càirde a-rithist, agus Tha sin cho math, nach eil, a bhith a' faicinn daoine aghaidh ri aghaidh. Yeah, càirde ceòil agus a bhith ábalta seinm, mas a-muigh no a-staigh, agus a bhith ábalta uairean a cheòl agus cupla port a sheinm. Sin an rud as tàbhachtaich, saoilidh mi fhèin. Agus a Chathail, càit am b' urrainn do dhaoine an ceòl agad a lorg? A bheil làrach-lìn agad, a bheil website no dad agad, no tèid sin tro Google? Well, is just air an t-seòrsa Facebook, no tha leathanach Facebook agam mar cheòltair agus fiù fosta, tha dlùth-dhiosga le The High Seas fosta, so tha The High Seas, nach e, dot com no dot ie, ceann aca, agus tha siad, tha na dlùth-dhiosgaidhean sin fosta. Math dha-rìribh. Uill, rud a nì mi, a chàirdean, cuiridh mi ceangal do làraich Chathail, Màiri agus Lodaidh aig deireadh na h-oidhche gus am b' urrainn dhuinn tadhal air sin agus ceannaichibh a h-uile rud a th' ann. Geallaidh mi dhuibh gu bheil an ceòl uile cho math 's a ghabhas. A-nis, a Chathail, saoil dè th' agad a-nise? Ceann mu òran ghoirid, ceann darb ainm Dìrigh an Tuile air Leòdhas. Bhí mise lá ag gabháil fríd Mhol an Trá, bhí mata agus céad amach thimpeall. Bhí uain is a ladaí, an bríd is a madaí, an sean is a mhata, bhí Mònsaí. Nuair a thàinig am baile gu robh mise a' falbh, ba dh'fheudar gur innis i mo chlaidheamh dhomh. Mo hata 's mo bhata 's mo chailíní chaite 's gur chuir sí na bhaile mo sgoin maith. Nis a chailíní bhaile go bhfeicfidh mi an tart oraibh 's gan an ní agaibh ach í go. Ach lán bhur ngallat is scadán ar bhord, sin atá as go ní héire. Níl an fheoraisce beatha níos deise ná Gaillimh, sin agus 200 míle. 'S gan an fhear leanna a bheith ar na ballaí, ach mise a bheith tarraing sa líonadh. Arú splóid ar an airgead, 's é an fear cleasa é, 's cuma leis chuige a líon sé. Bíonn teach na cailleachaí bucail a bhaile go dtigeadh sé dubh ar a thaobh gheal. Ar bhfearr leis an scafa a bhréagadh na cailíní sin na fear cheart na díge. 'S dá dtéadh sé liomsa go taigh na leanna, bheireann-sa amharc na dí dó. Agus arú chailíní 's arú chailleachaí, dírigh an tuile ar labhras. Sin é. Nach sònraichte sin, ceud mìle taing, a Chathail. Tha rudeigin ann, nach eil, a chàirdean, mu na h-òrain Èireannach, tha iad a' togail do chridhe, agus seinn cho binn 's a th' ann, tha guth sònraichte agad, agus tha mi an dòchas gun cùm thu ort leis na h-òrain agus leis a' cheòl, agus gum faic sinn ann an da-rìribh sinn a chèile ann an ùine nach bi fada. Tapadh leat gu mòr. Gu math agad. Uill, a chàirdean, cha mhòr gu bheil sinn air deireadh na h-oidhche a rinn sinn. A-rithist, ceud mìle taing dhuibh a bha nar cuideachd, agus cuimhnichibh gum bi tachartasan eile aig Geallantas anns na beagan làithean, seachdainean, mìosan ri thighinn, 's mar sin nach cùm sibh sùil air ar duilleag Facebook, agus bidh tuilleadh chèilidhean agus cuideachd còmhraidhean cruthachail rin cluinntinn. Ach tha mise a' dol a chrìochnachadh, tha mi a' smaoineachadh, le sreath de phort-à-beul. Tha mi air a bhith ann an Èirinn, tha mi air a bhith ann an Alba Nuadh, agus mar sin tha e cheart cho math dhomh fuireach a-staigh seo ann an Alba, agus an-uiridh chuir mi fhìn is mo bhràthair Anndra clàr ri chèile a chaidh a chur air bhog air an dearbh latha gun deach sinne a-staigh dhan a' chiad ghlasadh ann an Alba. Mar sin, chan eil sinn air rud sam bith a dhèanamh air a' chlàr bhon uair sin. Mar sin, feuchaidh mi ri port no dhà a ghabhail a chlàraich sinn air dithis, chan eil fhios agam am bi cuimhne agam air na faclan, no an urrainn dhomh seo a dhèanamh às aonais mo bhràthar, ach cluinnidh sinn an-dràsta agus mar as àbhaist le puirt-à-beul, 's iad òrain airson dannsa, 's mar sin, ma tha duine agaibh airson togail oirbh aig an taigh agus rìle, jig, rud sam bith a dhèanamh, tha sibh làn de bheachd. So seo agaibh ma-thà puirt-à-beul Albannach airson crìoch a chur air Cèilidh nan Gàidheal eile. Nighean na caillich a' crotaigh a' crùb, a thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium, bheir e beag casan mar seachad an òl, a thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium. Nighean na caillich a' crotaigh a' crùb, a thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium, bheir e beag casan mar seachad an òl, a thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium. Thionndaidh a' còmhla, thionndaidh a' còmhla, thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium. Thionndaidh a' còmhla, thionndaidh a' còmhla, thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium. Thionndaidh a' còmhla, bhreabaidh an t-ùrlar, thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium. Ò, nighean na caillich is mise san dùthaich, thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium. Nighean na caillich a' crotaigh a' crùb, thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium. Bheir e beag casan mar seachad an òl, thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium. Nighean na caillich a' crotaigh a' crùb, thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium. Bheir e beag casan mar seachad an òl, thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium. Thionndaidh a' còmhla, thionndaidh a' còmhla, thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium. Thionndaidh a' còmhla, thionndaidh a' còmhla, thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium. Thionndaidh a' còmhla, bhreabaidh an t-ùrlar, thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium. Ò, nighean na caillich is mise san dùthaich, thionndaidh a' còmhla is chrotaigh i rium. Faic sibh madainn an Alasdair, faic sibh madainn an Sheumais, faic sibh madainn an Alasdair, bidh iad a' mire ri chèile, faic sibh madainn an Alasdair, sibh madainn an Sheumais, faic sibh madainn an Alasdair, bidh iad a' mire ri chèile, cruinn, geàrr, sgiobalta, cruinn, sgiobalta, gleusta, cruinn, geàrr, sgiobalta, bidh iad a' mire ri chèile, cruinn, geàrr, sgiobalta, cruinn, sgiobalta, gleusta, cruinn, geàrr, sgiobalta, bidh iad a' mire ri chèile, faic sibh madainn an Alasdair, sibh madainn an Sheumais, faic sibh madainn an Alasdair, bidh iad a' mire ri chèile, faic sibh madainn an Alasdair, sibh madainn an Sheumais, faic sibh madainn an Alasdair, bidh iad a' mire ri chèile, cruinn, geàrr, sgiobalta, cruinn, sgiobalta, gleusta, cruinn, geàrr, sgiobalta, bidh iad a' mire ri chèile, cruinn, geàrr, sgiobalta, cruinn, sgiobalta, gleusta, cruinn, geàrr, sgiobalta, bidh iad a' mire ri chèile. Ò, an do bheachd thu, ò, an do bheachd thu, an do bheachd thu, b' fheàrr leam gun robh thu tuilleadh. Ò, an do bheachd thu, ò, an do bheachd thu, an do bheachd thu, b' fheàrr leam gun robh thu tuilleadh. Gineadh air a h-uile punt, punt air a h-uile gineadh, tha gineadh air a' phunt, agus punt air a' ghineadh, gineadh air a h-uile punt, punt air a h-uile gineadh, tha gineadh air a' phunt, punt air a' ghineadh. Ò, an do bheachd thu, ò, an do bheachd thu, an do bheachd thu, b' fheàrr leam gun robh thu tuilleadh. Ò, an do bheachd thu, ò, an do bheachd thu, an do bheachd thu, b' fheàrr leam gun robh thu tuilleadh. Gineadh air a h-uile punt, punt air a h-uile gineadh, tha gineadh air a' phunt, punt air a' ghineadh, gineadh air a h-uile punt, punt air a h-uile gineadh, tha gineadh air a' phunt, punt air a' ghineadh. Ò, an do bheachd thu, ò, an do bheachd thu, an do bheachd thu, b' fheàrr leam gun robh thu tuilleadh. Ò, an do bheachd thu, ò, an do bheachd thu, an do bheachd thu, b' fheàrr leam gun robh thu tuilleadh. Gineadh air a h-uile punt, punt air a h-uile gineadh, tha gineadh air a' phunt, punt air a' ghineadh, gineadh air a h-uile punt, punt air a h-uile gineadh, tha gineadh air a' phunt, punt air a' ghineadh. Nam biodh agam cioba bodaich bhogaidh anns an allt, agam cioba bodaich bhogaidh anns an allt, nam biodh agam cioba bodaich bhogaidh anns an allt, is mur biodh a' bhana bheag anns a' bhogaidh is deanna, bhogaidh is gan togaidh is gan bhogaidh anns an allt, is gan togaidh is gan bhogaidh anns an allt, bhogaidh is gan togaidh is gan bhogaidh anns an allt, is mur biodh a' bhana bheag anns a' bhogaidh is deanna, nam biodh agam cioba bodaich bhogaidh anns an allt, agam cioba bodaich bhogaidh anns an allt, nam biodh agam cioba bodaich bhogaidh anns an allt, is mur biodh a' bhana bheag anns a' bhogaidh is deanna, bhogaidh is gan togaidh is gan bhogaidh anns an allt, bhogaidh is gan togaidh is gan bhogaidh anns an allt, bhogaidh is gan togaidh is gan bhogaidh anns an allt, is mur biodh a' bhana bheag anns a' bhogaidh is deanna. Siuthad! Tha mi an dòchas gun tug sibh oirbh rìle no dhà, jig no dhà, no rudeigin a dhèanamh co-dhiù aig an taigh. A chàirdean, tapadh leibh a-rithist airson a bhith nar cuideachd agus mo thaing chridheil dha na seinneadairean agus na ceòladairean air leth againn, Lodaidh MacFhionghain, Màiri NicLeòid agus cuideachd Cathal Ó Curraoin. Cuimhnichibh, tadhlaibh air na làraich-lìn aca, ceannaichibh an ceòl air fad agus bithibh nar cuideachd a-rithist airson an ath thachartas a bhios aig Geallantas. Ach bhuamsa, Joy Dunlop, oidhche mhath leibh uile.